Keeping Egbola and Ekpeku's environment clean should be very, very paramount to you as a Gbola person or as a Kpekus person. Now, when it comes to Mwegbe Swegbe, cleanliness got a lot to do with Mwegbe Swegbe. A Kpekus can actually be very hungry for a performing microphone, but the kind way wey the Gbola corners go take dey zuzu, it can shut down a Kpekus water control engine. That is to say, that Kpekus can suddenly just turn to a desert ground just because of the way wey that performing microphone corner take dey zuzu. So there is need for you as an Odogun, make you dey watch the corners of your performing microphone, especially those places where those two balloons dey stay, your performing microphone sack. Please, some of una dey wey be say, even if una wolo all this, the Egbola dada, una know wetin I mean. Una go remove am, una go do everything, siun, siun, siun. But una go forget those tiny, tiny one wey dey stay for that Gbola performing microphone sack. And those ones now, they carry a lot of woto, woto, zuzu. So please, if you na like this, you take dey remove your performing microphone, the hair wey e dey, go and look for that cream wey dem dey rub, rub am for the ball. Those ball wey the Ronaldo take dey play for field, put am for there, use am take wono those tiny, tiny hair, those nyege, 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 nyege hair wey dey there, because some kind zuzu wey dey go on for there. So please, keep the environment clean. The corners like this, make sure say you clean them well well. Because when somebody wan come give hulu hulu like this, e don carry am, e don carry am, e don, the next way, the way wey hair go take zuzu, zuzu, you go see say some people don even do on top of a performing microphone because of the zuzu that was going on there. Odogun dem dey quick dey complain say Ekpekus Arena was not clean, but they forget say they themselves, because say na long thing na una carry, no mean say you cannot take care of that area or that place is automatically clean. Please. Then for the Kpekus Arena people, I know say most of you are very quick to wolo and zolo inside. If una don wolo inside, zolo inside, una go leave the environment. All those avava, those avava, avavu, hey, those corner of Kpekus needs to be properly cleaned. You see those passage wey dey your nyash, that passage wey follow am so, e need to be properly cleaned. Even get oil wey you go buy, when you don clean those avavo nisan finish, you go put that oil, you go put am toy toy, like three drops. You leave am there to keep that area fresh and smelling really, really good for you. So keep those environments clean. A mwegbe swegbe can occur at any time. No be say because say no mwegbe swegbe this period, you just leave am like that. So keep it clean. Very important.